Ine mene ndaonera iti ndaona kuti alliance ya pakati pa DPP ndi Afford ikuyenda bwino. Chifukwa secretary wa general secretary wa Afford amutumiza kuchali. Koma alliance ina yakati amangopanda. Iyo tikupasa na njia. Koma ine ndikuona ngati ndikuona ngati chilunga palibepo. Ndakasukira general zomutumiza zokwemba. Apa chipani ndio amene DPP ndio chenjera. Yangotenga anthu onse ako Afford ndio Afford yapati. Koma masaba njene chimene chandikondweza njona kuti china chimene tikufuna kuti dandaule mu alliance imene mati Blue Alliance muli Afford DPP ndiye muli chipani cha Ambewe anongo pasa ubodi member wakulongota bodi basi ine ndifunza bene alibe watengera ajihada amafika njibanje yoende saudi saidi ajihada second vice president yo pita maliro tumaliza saidi imene njira inandine Samuel mmozi wa member wa chipani cha Liberation for Economic Freedom Party LEF yomwenso ili mungulizano ndi chipani cha DPP. Ndabwera pano kufuna kufusa a president a chipani cha LEF Dr. David Mbewe amene anatifotokozera poyera kunena kuti chipani chathuchi chili mungulizano ndi chipani cha DPP. Takhala ndikusadira once pamene pa 16 September zitangotha zisankho andizosadira zalengezedwa kunena Professor Arthur Peter Mutharika amene ifeyo ngati achipani cha LEF anatiuza kuti tiwapange support ati tikavotere iwo ngati president wathu. Atangowina zambiri zosintha zinayamba kuoneka. Ndifuna ndikulengereni mbuyo pang'ono. Chipani cha LEF chinayimisa ma candidate ma MP komanso ma councilor koma kumbali ya president chinauzidwa kunena kuti tikavotere Professor Arthur Peter Mutharika monga tikuziwa kuti tinali pa alliance partner. Chodabwisa ndi chakuti misonkhano yonse yomwe imapita president achipani cha LEF Dr. David Mbewe tinayamba kudabwa samapangidwa recognize ngati kuti pali mtsogoleri wa chipani cha LEF. Maulemu onse amatha kuperekedwa koma dzina la Dr. David Mbewe silimatani kodi silimalankhulidwapo. China ndichonena kuti chipitireni president amenewa Dr. David Mbewe kungulizano sanabwerepo poyera ndikulankhula ifeyo ngati mamemba achipani kutiuza za chisokozo za mgwirizano umenewo. Zambiri zikuchitika mapozishoni anasankhidwa. Tinaona iwo akusankhidwa ku Lilongwe Water Board ngati board chair. Zomwe ifeyo tinaziona kuti ndi zinthu zotani kodi zonyadira kuti mtsogoleri wathu wasankhidwa ngati board chair ku Lilongwe Water Board. Ngakhale panali mafunso ife ngati mamemba achipani onena kuti tinaona kuti udindo umenewu ndi waung'ono kwambiri ndi wosayenera kunena kuti ngati president wa chipani akapasidwe udindo ngati umenewu. Zambiri zinachitika pa chisankho. Monga nanena kale chipani cha LEF chinayimisa makansala komanso ma MP. Siku lovota litakwana tinazindikira kunena kuti logo yomwe inayikidwa chipani cha LEF inali yosiyana ndi logo yomwe anthu masapota mamemba achipanichi amayidziwa. Andimeke inaponyesa kuyika logo ina ndi kalaso ina yomwe zinachitisa kuti mamemba ambiri masapota ambiri chipani cha LEF analephera kuvotera makansala awo kapena ma MP awo chifukwa chonena kuti zizindikiro zawo khuzana ndi logo ya chipani simaoneka mmene inaperekeredwa ku MEC. Izi zinabweretsa mafunso pakati pathu koma titawafunsa a president wathu anatiuza kunena kuti mwina tikamang'ale pa chimene tikuitengera MEC ku court. Anatiuza kuti zimenezo zisongoneza chifukwa chonena kuti zikuoneka kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika amene nawo pa partner awina. Ndezi zakhala ngati tikutsutsana ndi yani kodi ndi chisankho.
izi zinatigwira mtima ngati ife mamemba achipani pozindikira kunena kuti akulankhula zinthu zoona zikhala ngati kuti ufumu umodzi ukuwukirana chifukwa kutengera meke ku khoti kuti inaphonyesa kuyika logo ya chipani cha lefu kukhala ngatinso kuti tikunena kuti zisankhozo sizinatani kuti sizinayende mwamtendere andi anthu ena akanapezerapo mwayi wonena kuti meki inalephera kugwira ntchito yake pozindikira izi sitinayitengere nkhaniyo ku khoti kapena kudandaula pa malo osiyanasiyana pozindikira kunena kuti ifeyo president wathu amene tinamusapota kunena kuti ndi amene ayimire pa alliance partner anali ndithu wawina Profesa Arthur Peter Mutharika. Ife ngati achipani timafuna kuti President Dr. David Mbewe abwere poyera auze mamembala achipani kuti kodi kupita ku mgwirizano umenewu anapita ngati iwowo munthu kapena panopa ndi DPP chifukwa chani nankha m'malo monse momwe amayenda iwowo dzina lawo silimamveka. Msonkhano muthaso kuona womaliza weniweni wa kunali mwambo wa Kamuzu Day komwe kunapita olemekezeka Honorable Minister Alfred Kangata. Dr. David Mbewe anali kumeneko koma pamene ndithu amapereka maulemu Alfred Kangata dzina la Dr. David Mbewe silinamveke pena paliponse. Izi ndi zisanzo za mwayina mwa misonkhano yomwe imachitika ndi chipani cha DPP yomwe ndithu Dr. David Mbewe amakhala pamenepo koma dzina lawo silimatuluka. So ife ngati mamemba achipani tikufunsa kunena kuti Dr. David Mbewe abwere poyera alankhule mamembala achipani kuti kodi kumene kuku anapita ngati munthu amene ali membala wa chipani cha DPP chifukwa tikukumbukira m'mbuyomu Dr. David Mbewe amenewa anafunapo kupikisana nawo pa mpando wa president ku chipani chimene chichi cha DPP. Ndiye ife tikufuna kuti tithe kuona kuti kodi tsogolo lathu ngati chipani cha lefu likupita kuti ngati sitikutchulidwa pa alliance partner kodi kumene kuku sikupha chipani cha lefu nankha ngati iwo president tsogolo lathu amene ndithu tinamukhulupirira amene tinamusatira ngati president wathu akutipo chani pa zinthu zonse zomwe zimakhala zikuchitika. Sakubwera poyera kutilankhula zomwe ife ngati mamembala achipani tikukhala nazo ndi nkhawa. Andiso kwa ife kuona ndithu ndi udindo omwe unaperekedwa ku chipani chathu ngati kunangotengedwako president amene ali Dr. David Mbewe andi udindo wakenso tikale uwerengera ndi udindo wakumusi kwambiri omwe sikupereka chithunzithunzi kuti ngati president wa chipani anayenera kupasidwa udindo ngati umenewo. Mwa ichi timafuna kuti Dr. David Mbewe abwere poyera atimasule ife ngati mamemba achipani atimasule kunena kuti kodi tsogolo la chipani likupita kuti kodi nanga tikamaona misonkhano ya DPP masiku ano sitikuonanso logo ija yayani kodi ya lefu just timangoona Afodi ndi DPP kodi zimenezi zikutanthauza yani kuti ife atimasule ngati kuti mwina iwowo afika kukhala kuti ndi membala wa chipani cha DPP apitirize kuti bwino ayitanise msonkhano waukulu chatimanena kuti convention kuti anthu akwanise kusankha president amene angathe kupitisa chipani cha lefu patsogolo chifukwa tikaona kuti ndimene ulamuliro akuyendesa Dr. David Mbewe sukutani kodi sikukomera chipani cha lefu chifukwa palibe tsogolo lina lililonse lomwe likutanipo kuti likuonekapo. Mwazina mwa izo zisanzo zake ndi zomwe ndatani kuti tapereka tikunenesa pano anthu ambiri analephera mipando ngati ukhansala komanso MP chifukwa chonena kuti chipani cha lefu logo yake sinaoneke pa zisankho zomwe zinachitika pa 16 September 2025. Zimenezi zinachitisa kunena kuti lefu isapeze mpando wina uliwonse wa ukhansala ngakhale wa MP chifukwa choti chizindikiro chomwe anthu amachidziwira chipani chimene cha lefu sichinayikidwepo pa ballot zomwe zinali kuvuta kuti anthu athe kuzindikira kunena kuti kodi MP wathu ali pati kapena khansala wathu ali pati akakhala president ndiye tinagwirizana kuti tikavotera Profesa Arthur Peter Mutharika koma mmene zikuyendera pano timafuna Dr. David Mbewe abwere
auze masapota kuti tikupita kuti ani tikuyenda bwanji ndi chipanichi chifukwa choti apa palibe chithunzi china chilichonse chomwe chikuonesa kunena kuti ichi chili ngati chipani. Chipani sichimayimira munthu mmodzi, chipani chimayimira gulu la anthu amwenso ndithu mumakhala adindo osiyanasiyana. So kusapangidwa recognize kwa mtsogoleri wathu ndikomwe kukutipasa mantha ndi chikayiko za tsogolo la chipanichi. Ndiye mwa ichi chifukwa chikubwera pano ngati ine memba mmodzi wa chipani cha LEF kuti tikuyitana Dr. David Mbewe atuluke poyera auze mamembala awo za tsogolo la chipanichi, komanso auze kodi mu mgwirizanomo munali chani. Chifukwa pano pali anthu omangika musaka sitikudziwa komwe tikupita. Maudindo osiyanasiyana akuperekedwa andi udindo omwe tingathe kuuloza panopa omwe unapita ku LEF ndi udindo umodzi omwe anatenga ndithu ndi Dr. David Mbewe, komanso tikawerengera udindowo ndi osakwanira andi ndi waung'ono osayenera kuti munthu wa ulemu wake mtsogoleri wa chipani kuti akathe kupasidwa kukhala board chair. Zimenezi zili nikawo mwazonsezi tikupempha kunena kuti Dr. David Mbewe abwere poyera auze mamembala za tsogolo la chipani kuti chipani chikupita kuti. Ngati akuona kuti iwowo akhutisidwa, ngati iwowo ngati Mbewe kukhala ndithu ku DPP ngati membala wa DPP monga ndanena kale kuti tinawaonapo akuli ndi chidwi chopikisana nawo pa convention ya DPP kusanza kuti ndi membala wa DPP abwere poyera atimasule ngati chipani pomwe tanena kale kuti ndi chipani cha gulu chikhale ndi decision kawena yotanisa msonkhano kusankha mtsogoleri amene angathe kuchisogolera kuyang'ana chitsogolo cha 2030. Tikupempha Dr. David Mbewe abwere poyera. Ngati feyo mamembala tikuona kuti zomwe zikuchitikazi sizikupereka ulemu ku chipani cha DPP andi ku chipani cha LEF. Mgwirizano umenewo tikuona kuti mulibepo phindu lina lililonse lomwe LEF lingapezemo, komanso sakutumikira mu njira ina iliyonse chipani cha LEF. Wo anangokhala ngati kunena kuti angopakidwa mafuta pakamwa. Tikutha kuzindikira kunena kuti chipani cha LEF ndi chipani chimodzi chokha chomwe chinachokera kumwera chomwe chinalola mu mgwirizano. Wina aliyense akutha kudziwa pano kunena kuti chipani chija chomwe chinkalamula cha MCP chinkabecha ndalama za nkhaninkhani ku zipani zosiyanasiyana kumazilimbikitsa kuti zikane mgwirizano ndi chipani cha DPP. Koma chipani cha LEF chinaona kuti ndikofunika kuti chiwombole Amalawi mogwirira ntchito limodzi ndi chipani cha DPP. So izizi chiganizo chimenechi cha chipani cha LEF chikuoneka ngati kuti chinali chopanda ntchito potengera ndi mmene mgwirizano ukuyendeseredwa, posaulemekezanso chipani cha LEF, posafunanso kuti chipani cha LEF kuti chioneke pena paliponse, kapena posalemekeza mtsogoleri wathu, posampasa ulemu wina uliwonse ngakhale atapezeka pa msonkhano omwe ndithu chipani cha DPP kapena pa mwambo wina uliwonse amapezeka kuti dzina la Dr. David Mbewe silimatani kodi silimamveka komwe kuli nako kuthekera kokwiriratu chipani chimenechi kuti akufuna kuti chikafere ku mgwirizano. Mwa ichi tikufuna President Dr. David Mbewe abwere alankhule kwa mamembala za tsogolo la chipani chimenechi. Tidikira Dr. David Mbewe atiuze chitsogolo cha chipani chimenechi. Zomwe kwambiri.